Mr Chaplin, rwyt ti'n credu mod i'n fach gan fod holl bapur a ffansi o dy blaid. Gwrthod a di fy ngawad, wfftio am y crach, a chod ar ti ar dywod dan dy draed. Ond be wneud i fy ffrind pan ddaw'r holl beth lawr, gan fy mod i'n dechrau sôn am si. Be wneud i fy ffrind pan dwi'n dewis newid y pwy sy'n cysgu yn dy LED? Be wneud i fy ffrind pan mae'r si ar led sy'n codi clustiau'r byd a'i gyd? Si a sôn sydd angen ddechrauwydd bach neu ddau i ddweud yn blaen bod trempyn bach yn sbio rhad i'm siai. A be wneud i fy ffrind pan ddaw'r holl byd lawr? Go dda, Mr Chaplin, mae dy sioe yn heiddi clod. Edmyg ar wlad pan ti'n chwifio'r banner ni. Ond fi yw'r llais y misgydor sy'n amai beth yw'r nod. A lledu hyn i'r gweddill bydda fi. A be wneud i fy ffrind pan ddaw'r holl beth lawr, a ble mae mod ti fynd ar ôl hyn? Be wneud i fy ffrind pan mae'r pres yn ddim, heb fodd i brynu neb yn ffrind? Be wneud i fy ffrind pan ddaw'r wlad i ddweud na ddigon ma'n amser mynd? Drwsio di pan ti'n gweithio'n ar y llaw, ia dwi am dynnu'r